Үтүө күн-дьыл кэминэн буолуохтун. Бүгүн биһиги кыратык Ньурба тыйаатырын сыанатын кэннитигэр өҥөйүөхпүт. Ол эбэтэр артыыстартан ураты театрга элбэх киһи үлэлиир, олору кытта кыралаан билсэн барыахпыт. Бүгүҥҥү бастакы холонуулаах биэриибит маҥнайгы ыалдьытынан буолуоҕа Ньурба театрын көстүүм сыаҕын сэбиэдиссэйэ Васильева Розалия Степановна. Бастатан туран, Ньурба театрыгар хас сыллаахтан үлэлииргитин, туох үөрэхтээххитин уонна театр иннигэр ханнык тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбыккытын туһунан кыратык билиһиннэриҥ. Манна үлэлээбитим бас сүүрбэт кыһыл буолла. Ол иннинэ Ньурбаҕа оскуолаҕа домоводствоҕа үлэлээбитим. Бэйэм иистэнньэҥ үөрэхтээхпин. Дьэ бу билигин тугу иистэнэ олороҕутуй? Ол туһунан кыратык. Бу дьоллоох да этибит испиктээкилгэ бу көстүүмнэрин тигэ олоробут Натальялыын мин. Бу сүүрбэ чыыһылаҕа тахсыахтаах премьера Валентина Николаеваҕа юбилейыгар анаммыт спектакль буолар. Онно бу көстүүмнэр тигэ олоробут. Һээп, онтон бу көстүүм тигэргитигэр ханнык испэктээкилгэ хайдах көстүүм наадатын эһиэхэ ким этэн биэрэрий дуу эбэтэр бэйэҕит көрөҥҥүт толкуйдуугут дуу? Чэ ити туһунан кыратык. Художник бар Туяра Львова кини эскииһинэн тигиллэр барыта. Тоһороҕун эмиэ бэйэбит эскиистээн игин Көмөлөһөн тигэбит. Хороҕор артыыстартан бэйэлэриттэн ыйытабыт, хайдах таҥаһынан тиктэрэҕит, хайдах быһыылаах таҥас буоларын баҕараҕыт диэн ыйытабыт игин. Вот. Онтон бу үлэҕитигэр туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Ыарахаттары диэт иистэнэр массыына көрөрүн курдук наһаа боростуой массыыналарынан тигэбит. Вот сотору таҥа театрга бардахпытына надеюсь, үчүгэй массыыналар баар буолаллар ини техникалар эҥин өтүүк эҥин, остуол эҥин, кырыйар остуол. Вот барыта киэҥ-куоҥ хос таҥас көстүүмнэрбитин хранениеҕа эҥин ууран турарбытыгар эҥин баат аналлаах ыскааптар, полкалар баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Онтон бу көстүүм испэктээкилгэ төһө улахан оруолу оонньууруй? Холобура, артыыстарга көмөлөһөр дуу, кинилэр образтарын, геройдарын тас көрүҥүн игин тупсаран биэрэр дуу, байытар дуу? Тоһор костюмы кырдьык бэйэлэрин хынаата тахсан хайдах подавайдыылларыттан иин көстөр биллэр көстүү. Спектакль турар көстүүм, конечно, улахан оруоллаах. Оруолларын арыйалларыгар иҥин. Вот уонна хаамай биһиги ирдиирбиттэн били испиктээкил кэнниттэн таҥастарын онно-манна бэддиэ бырахпакка сааһылаан игин уураллара буола үчүгэй баа буолуо этэ. Ону сорохторбут онно кымматтар, конечно. Саамай элбээбитэ ханнык испэктээкилгэ хас көстүүмү уонна төһө бириэмэ иһигэр тикпиккитий? Мин бакаан спектакльга артыыстарга уонна самосопка кытта бараларыгар тикпиппит партия төрдүнчэ буолара буолла. Оттон иккибит эрэ мин Наташа баар этэ. Уонна туох оһохтааҕы наһаа үчүгэйдик үлэлиир этэ Бастия коллективнай. Реквизит буоллун, парикмахер буоллун, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн киирэн тахсан ынырык үчүгэйдик спектакльга үлэлээппит олох үөрэ-көтө түүннэри киэһэ уоҥҥа эҥин дылы үлэлээччибит. Олох тахсыылаахтык үлэлээбиппит. Онно художник Благодария Петровна этэ, куораттан кэлэн үлэлэспитэ. Ол сыана үчүгэй баҕайы үлэһит. Чөрдөн көстүүмү хас күн тикпитэ Ото почти сүүрбэттэн аһара ыйга тиийбиппит туода эмиэ. Ол курдук түргэн оҕустук үлэлэммитэ. Оҕуруо бөҕөтүн тигэн, киэргэл бөҕөтүн тигэн химэх тэрийэн. Отон элбэх буоллахпыт этэбин да парикмахердар, реквизиттэр бары көмөлөөн. Ааха, Мария Иванова диэн художница байтахахха бэйэтэ киирэн барытын бу маннык буолар, маннык тигиллэр диэн көрдөрөн, оҕуруотун, ойуутун, оһуорун барытын көрдөрөн. Көстүүм үлэһитигэр диэн өссө маннык өйдөбүл баар. Холобура кини хаҥа спектакль турарыгар кинилэр хаҥа көстүүм тигэллэр диэн. Онтон холобура ол турбут испэктээкилбит бэһистээн дуу, иккистээн дуу, онустаан дуу дьэ көстөр. Онно көстүүм хаҥа көстүүм тигиллибэт буо холобура. Ол бириэмэҕэ иһит уугун аҕатай диэн. Ол испэктээкил көстөр бириэмэтигэр, кэмигэр, күнүгэр. Биһиги тутуу испэктээкилгэ таҥаһы бэлэмниигин таҥас сууйааһына, түүктээһинэ, абырахтааһына. Наар биир таах олороллор дииллэрэ буолуо үлэлээбэккэ. Свободный баайдык дьыллар дииллэр буолар эрээри биһиги үлэлээтэхпитинэ түүннэри үлэлиибит испэктээкилгэ таҥас тигиллэр буолла. Именно ол испэктээкилгэ таҥас тигиллэрэ художниктан эмиэ тутулуктаах кини барытын эскииһин бу время киллэрэн гынан истэҕинэ үлэ тахсыылаахтык барар буоллаҕа эн мин дэспэккэ үлэлиибит бүттэ бу биир спектакльтан биир көстүүмэ бүттэ Ася киэнэ Ася Колесова киэнэ а так главное оруоллар киэннэрэ тигиллибиттэрэ ыраатта Төһө буонна кыра түмүктүүр бэйэҕит баҕа санааҕыт? Өссө биир биир үлэһит наада, конечно, көстүүм дьаһайар киһи наада. Аха. Онно көрөллөрө буолар өссө үчүгэй буолуо этэ. Штат. Хаҥа театрга Хаҥа театрга киирдэхпитинэ костюмер диэн үлэһит наада. Артыыстарга көстүүмү түүктээн гынан һууйан илдьэн онно илдьэн ыйаталаан биэрэр.